lac. Le long des peupliers ou le long des sapins, et dans les raisins des collines, câlines, bondées de jus et de pépins. Au bord des torrents fous, sur le mont noir et vert, dont le haut plonge dans l'hiver, dans les villages, gris-rouge au-dessus le sage, au cœur des prés où l'air avait le goût de lait, et que le bétail peuplait, sonnaille, ponctuant de vertes ripailles, parmi les pays durs aux pentes de velours, les improbables verreries, des glaciers lourds, dont les grades sont de ferraille. Tranquille, notre calme et pensive amitié a promené sa fantaisie, sa poésie, tenu les aspects sous son pied. Pendant que, sourcilleux ou souriant visage, du haut des pics, du haut des parcs, le paysage nous regardait avec ses lacs. La route tourne, à droite, à gauche, le paysage étant si vives aquarelles, et l'horizon tranquille, tous ses bouts ébauches, et vaporeuses citadelles, des montagnes sempiternelles. Village, un peu de culture, toit rouge, jaune des moissons, vert de la vigne. Un long troupeau de bœufs carillonnent et pâture. Un peuplier et droite ligne donne au tout une architecture. Mais au fond, dans les grilles d'ardoise, de l'Alpe dont les pics se pâment dans un songe, éclate tout à coup l'incroyable turquoise du Léman qui cligne et s'allonge comme une prunelle sournoise. Œil bleu du paysage aimable, le Léman, nous allons t'embercer sur ses profondeurs claires. Dans l'archipel surgit des Alpes débonnaires qui noyaient les douceurs mauves d'un ciel dormant. Le sillage y tressait son triangle illusoire, y se mourait au bord vaudois dont les coteaux fructifiants trempaient leurs plus charmants châteaux dans l'eau paisible où les villages venaient boire. Ah, tour sous un chapeau de feuilles, fin clocher, dépassé par des peupliers, saule en haut, petit golfe propre et rond comme des coupes, creusant la terre sans misère et sans péché, pointe et pique qui sembliaient en gélatine, mouette au vol mou gagnant l'autre versant, qui vous apparentiez dans le soir languissant au gonflement joli de la voile latine. Ah, dans les yeux des passagères au franc pire, ta nullité redite, alme l'aimant, turquoise, pacifique qui meut ton éternel azur, au rythme intérieur d'une valse viennoise. Je tendrai mes deux mains dures, qu'un désir pousse, vers la fluidité des paysages mous, vers l'Alpe évaporée dressant contre nous
Ces fantômes surgis du lit des mers d'eau douce. Le voyage nous berce au rythme des hamacs. Le souffle gonfle au vol les barques et les cygnes. Le rivage sort enfui de toutes leurs lignes. Et, du fond de l'azur, monte l'âme des lacs. Je suis celle qui cherche à tâtons une touffe contre le vide ouvert qui la prend peu à peu à saisir. Je respire et je mange du bleu. Je m'y débat, je m'y enfonce, j'y étouffe. Et parmi la palette exquise de tes ciels, le burinage ferme et fin de ta grisaille, rêvant ton bruit sourd d'éternelle bataille, ville noire de tes songes habituels. J'appelle à mon secours, du fond des heures molles, ton labeur violent, ta colère et ton mal, car je sens, dans l'horreur douce de l'idéal, mon âme qui se meurt comme un chant sans parole. Solitaire Bourget, notre couple rêveur ne profanera pas tes rives romantiques. Mais ton flot tiède où l'Alpe admire sa lourdeur sera sucré de nos bouquets romantiques. Quand nous noierons dans la clarté de ton courant, tes mains pleines de fleurs et de feuilles d'automne, car nous voulons unir nos yeux au bleu vivant, mais presque un regard dans ton eau monotone, et respirer l'odeur tendre de ton azur, et sommeiller au bruit musical de tes ondes. Les soirs que, dans ton calme identique au ciel pur, répondant doucement nos âmes profondes, soupirera parmi les flûtes des roseaux, l'âme de Lamartine errante sur les eaux. Le reflet d'un couvent se tourne comme une anguille dans la profondeur bleue et tremblante du lac. Et le clocher surgit des épaisseurs d'un parc, pique le ciel affable avec sa mince aiguille. Les moines ont vaincu la sensualité dans la terre dévote où poussent les deux cygnes. Un vin surnaturel gonfle parmi les vignes. Un pain divin germa dans le blé de l'été. Et tu sens que le vol d'une aile archangélique danse dans ton écharpe au souffle matinal. Quand ta barque, fendant un calme baptismal, te balance sans bruit sur le lac catholique. Les bateaux indolents, creux comme des berceaux, ont dorloté son bruit nos âmes sur les eaux. Les lacs s'arrondissaient à même la campagne, claire dans la certissure abrite des montagnes. Le ciel et l'eau faisaient échange de bleu pur, et nous avons jeté nos filets dans l'azur. Les roseaux balançaient leur naturel arc où s'accrochait le vol tombé de nos écharpes. Vive capture! Ah, les béants poissons du flot, chacun dansant
rendant son âme de joyau. Lueur, frétillement, miracle des écailles, qui sortent du secret des vagues, plein les mailles. Ah, le filet jeté le long des jours dormants, et qui revient chargé du trésor des moments. Filet du rêve en qui la joie est capturée. Poisson, joyau, moment, bonheur, pêche dorée. Laisse ta barque fuir plus vive qu'un poisson dans le silence huileux du lac. Les rames pleurent sur l'eau verte et crevée où tes bagues affleurent et à laquelle un souffle a donné le frisson. Le rivage t'embaume au parfum des campagnes. Il te frôle en passant de ses derniers fourrés et tu mires au vol tes sourires dorés le long du courant plan de ciel et de montagne. Ici, debout avec les bras vers la beauté, te couchant tout au bord du vertige te pose, ta coiffure va doucement perdre une rose au gouffre de la lourde et profonde clarté. Le long des beaux jardins sans demeure, va voir aux immobiles lacs arrondissant leur cou, parmi de l'herbe de rue et du branchage noir, les soirs l'été tombé dans l'eau qu'un cygne coupe. Ça nage sans bruit de sillage sans vent, regagné dans leur ligne étroite et biaisée, chaque rive contraire où pleure une rosée et qui trempe dans l'eau son mirage profond. La tranquillité douce et le pâle silence accompagnent la course immaculée. Et puis, un identique signe en reflet se balance dans l'horreur du miroir inéluctable et sûr. Tu n'as pas su vers quelle issue ou quelle terre ramait la royauté si blanche des oiseaux, par la vie innommable et changeante des eaux, qu'écartait largement son geste solitaire. Mais tu savais, avec l'intacte dignité et cette solitude mouvante du cygne, que voguait mollement ton âme intacte et digne vers la nuit, le repos, le silence, l'été. Bleu Borget et Seine d'argent, dans les inquiètes nuitées, nous avons fréquenté vos douces eaux hantées, aux peupliers debout sur leurs reflets plongeants. L'aviron heurtait les mirages, au midi de son brûlâme des paysages, et nous, songeant sur l'eau qui luit, aux archanges défunts qu'elle pleure aujourd'hui. Pieusement nous effeuillâmes, entre nos doigts mouillés en mémoire des arbres, dans le lac bleu, de verts branchages de tilleuls, et, sur le fleuve gris, l'aurore d'un glaïeul.
fontaine. Si la soif en passant te mène à la fontaine, penche-toi, les deux mains au bord humide et gris, et vois monter la fleur de ta bouche lointaine, du fond de l'eau tremblante où ton fond ton mépris. La fraîcheur d'un baiser touche ta lèvre nue. Derrière la rencontre erre le firmament. Et, sur ta tempe, avec un clair frémissement, une rose rejoint son image venue. Et tu rougis, croyant avoir aimé quelqu'un, en l'apparition fugace et submergée, qui, pensive, hantait l'atmosphère d'emprunt, et te donna sa bouche au cœur d'une gorgée. Genève, teint propre et prunelle contente, pleine de calvinisme et de neutralité, ville sans passion, tranquille probité, sur quoi tombent de haut tes cloches protestantes. Genève, montre en règle, au rythme langoureux des orchestres, ton lac berce son flot fameux. Le Mont Blanc montrant son gros dos sans vertèbres, la satisfaction des dimanches bleus danse pompeusement dans un jet d'eau célèbre. Banlieue. La Seine a la couleur et l'odeur d'un poisson. Elle est vivante et écaillée. Son eau nourrit une moisson d'algues molles grouillant de fleurs et de feuillets. Nous aimons voir s'y refléter, le long des rives symétriques, les paysages pleins d'arbres et de fabriques, avec un morceau blanc et bleu du ciel d'été. À rebours du courant et les rames inertes, s'y dandinent des barques vertes, ou, pour quelques frettins rares et fallacieux, sont des pêcheurs silencieux. La berge est dure d'herbe et de rue, où vaguent des débris et des marques de pas, et des gens venus de la rue s'y couchent près de l'eau qu'ils ne regardent pas. Car ce n'est pas pour eux que cette Seine couette, qui brille à nos yeux et qui ment, perce en elle la vie ample, sournoise et moite, des mirages exacts et du palpitement. Beau Louvre. Beau Louvre macéré dans les couleurs du ciel, qui te lave et te magnifie. Immobile profil, calme géographie, paysage artificiel. Mes yeux se sont ouverts sur ta lourde figure, pour l'admirer comme les eaux. Les nuages voulaient, leur changeant château, imiter ton architecture. Les couchants te brûlaient follement, les étés, dans le bleu des chaudes journées, étalant sur tes toits des Méditerranées, baignaient tes angles arrêtés. L'hiver diamantait tes silhouettes frustes, du givre fleuri des Noëls. La pluie âpre aimait cingler ton gris vétuste, au cœur du mois gros de dégel. J'ai vu t'envelopper les nuances des heures, noires, blanches,
grise ou d'or. J'ai aimé le parfum des siècles que tu fleures, et je t'admire et hume encore. Car j'aime en toi le souffle énorme de la ville, d'où sort en apparition. Et je sens pris, parmi ta carrure tranquille, mon cœur ainsi qu'un moellon. Notre-Dame, par le triple arceau gris de ses porches tentants, la cathédrale sombre et mangeuse de race a vu le pas terrible et grave de mon temps s'avancer au pays sublime des rosaces. La pierre et l'ombre géniale et la couleur que brûle sourdement l'éternelle lumière continuaient, depuis des siècles, leur prière, dans le calme gothique et sa blanche hauteur, où nos sens écrasés écoutaient l'hymne immense, surnaturel, léger, dur, architectural, qui tombait du plus haut des orgues du silence, parmi les coins obscurs et le vide inégal. T'es doux pour la pierre et le verre. Mon âme est un grand ange au vol qui rôde dans tes murs, abîme des passés, gouffre des futurs. Ô vénérable, ô fabuleuse, ô Notre-Dame. Éloge de la nuit, à l'heure des rossignols chantant devant la nuit, avec une douceur de flûtes alternées, de chaleur, de couleur, les formes et le bruit sont morts après avoir fatigué les journées. Toi, chante aussi, mon âme, et passionnément, comme en face des mers glauques que tu célèbres, car la marée immense et coite des ténèbres a gonflé contre nous son noir déferlement. Grande ombre qui souffrait du jour, voici le temple où l'on peut oublier la gêne et la chair. L'obscurité nous donne une liberté d'air, et nous irons mêlés d'un songe le plus ample. La vie est trépassée au tombeau du sommeil. On élève l'orgueil au-dessus et loin d'elle. Nous crierons une joie haute et surnaturelle, ainsi qu'un chat-huant délivré du soleil. Avec nous monteront l'odeur de la prairie, le baume des tilleuls, l'amertume des ifs, et nous nous confondrons dans la vie inouïe des frôlements légers des encens furtifs. Nous ignorerons tout du monde, sauf l'arôme et le passage frais du vent dans notre vol. Parmi le grand néant du ciel, quitter le sol, nous ouvrirons des yeux d'archange ou de fantôme. Et si la lune verse au dehors sombre et mou, ses larmes de clarté pâle et quotidienne, longtemps, dans le silence, avec ce soleil fou, nous dévisagera la nuit cyclopéenne.
marche normande. Or le présent heureux dans mon cœur était pris, lorsque je vois tomber les couchants équivoques dans les bénignités de ton fleuve, ô Paris. Et il se réveille en moi, grouillant d'ours et de phoques, d'agressifs ancestraux durs septentrions, et débarquent blessant le sein de leur coque. Et je crie en mon cœur filial, nous crions vers tes 1000 quartiers, tes palais, tes arches, et préparant nos poings chargés d'Orion. Le vent chante clair nos gutturales marches, hérisse sur nos capes nos cheveux courts et roux, et nous espérons fort ensanglanter tes marches. Étant d'un terroir plein d'oronces et de houx, où saignent largement les aurores boréales, et dont les hommes sont brutaux comme des loups. Et si nous n'avons pas la dorure des halles, qu'on prend la cuisson du soleil des midis, du volonté de faire crispe nos faces pâles. C'est pourquoi tu mettras entre nos doigts hardis la rançon qui fera retourner notre horde à ses pays, croyants et rues de paradis. Car si nous t'admirons, ville qu'un fleuve borde, nous préférons encore à tes lourdes splendeurs, content de son horreur et que son froid nous morde, notre neige fatale aux barbares blancheurs.